mi provunovan. Estas pli eblo ĉi tie. Mi kredas ke nur estis du antaŭe. Kaj fakte tiu speciala reĝimo estas nova pro la nova versio. Estas eĉ pli malfacila ol la aliaj. Sed mi ankoraŭ havas sufiĉe da problemoj pri nur la normala reĝimo, do mi daŭre uzus tion. Jes, mi provu denove. Mi ne plu estas tro invest, nun mi estas Radler Rekkar. Kaj mi... mi aspektas iom kolerema, sed eble mi ne estas. Ne juĝu homojn aŭ... nu, ulojn, mi ne scias, ĉu mi estas homo. Laŭ iliaj... laŭ siaj aspektoj. Do, jes, mi ja havas iom pli da mono ĉifoje. Do mi certe volas havi ilon denove. Mi tre ŝatas tion. Eble mi simple aĉetu pieron, ĉar mi ne vere volas tiujn aliajn aferojn, mi kredas. Mi povas aĉeti du botelojn kaj du pierojn kaj eble por trovi informojn. Estas enigmoj, puzeloj, do sciu kiun vi faras antaŭ ol fuŝi pri ili antaŭ ol provi solvi ilin. Ok, se vi eraras, vi ne havos la gajnon kiun vi povus havi, kaj nur tio okazas, se vi estas bonŝanca. Ok, jes, estas koboldoj en la karcero. Ili havas diversajn armilojn, do tenu ilin je iu sekura distanco per uzi lancon, kaj mi povas havi tiun de la homo kiu parolas al mi, la malnova maljunulo. Do dankon pro tio, tio estas helpa. Mi memoras, ke lancoj nu oni atakas malrapide per tiuj, sed ĉiukaze havas la normalan glavon por ataki pli rapide, do mi povas havi ambaŭ, kaj tiel mi ĉiam povas fari ion kontraŭ diversaj tipoj de malamikoj. Eble kio estas tio? Ŝajne estas nur simple muro, sed alia tipo. Estas kelkaj araneetoj ĉi tie. Jen, ok, bone. Estas statuoj, mi ĉiam timas tiujn. Ok, nur estas unu vojo, do mi sekvu ĝin. Estas nu verŝajne ĉi tiu estas jes farita. Tiu ok, temas pri tiu pordo. Mi simple lasu ĝin malfermita. Oh ve, do tiu ok. Oh fakte, ok, mia lanco ja faras sufiĉe da damaĝo por tuj mortigi tiujn malamikojn, sed mia normala glavo ne. Do mi... oh, mi estis bonŝanca pri la loko de mia lanco. Do jes, ok, tiu ŝajne naskis kelkajn idojn, se mi tamen sukcesis. Oh, tiuj dormas, ĉu mi povas lasi ilin? Ili estas tiel ĉarmaj ĉi tie. Ne, ve, ĉu vi ne atakas min? Ta, kompreneble ja. Mi trovis ringon. Kompreneble, jes, unue mi ne scias kion ili faras. Ili povas esti malbenitaj, sed mi volas provi. Oh ve, ĝi estas nun... ĝi nun doloras mia fingro pro tio ke ĝi estas nun iom strikta. Jes, estas malbenita, mi ne povas forpreni ĝin, do verŝajne denove estas malbona afero. Kiun faras ĉi tiuj? Ok, ambaŭ temas pri pordoj, kaj mi volas ke ili ke tiuj pordoj estu malfermitaj. Do mi lasu la ŝaltilojn tiel. Mi demandas min, ĉu estas maniero identifiki, mi ne scias, aferojn kiun oni ne
scias pri kiu oni ne scias kion ili faras antaŭ ol uzi ilin ĉi tiel. Nu, mi scias ke oni ekscias kion faras ringoj kaj tiel plu por porti ilin kaj tiam jam estas tro malfrue, se ili ja estas malbenitaj. Do eble estas alia maniero, mi scias. Okay, do mi lernas pri iu malamiko denove, mi pensas. Estas mi ne scias kiel nomi tion aŭ tion en Esperanto, sed mi aldonos notojn. Okay. Sonas kiel malagrabla malamiko. Kaj tio temas pri prilabori metalojn. Mi credas iu speciala tipo de fero, ĉu ne? Jes. Okay, mi simple memoru tion. Kien iri nun? Fakte mi ne scias, ĉu estas alia vojo? Mi kontrolu kelkajn lokojn. Estas nenio ĉi tie, ĉu tamen? Ne. Devas esti ĉi tie ie. Mi tute ne scias. Ĉu tio estas... Tio aspektas kiel sekreta vojo, sed ne. Ĉi tion mi ankoraŭ ne spertis en ĉi tiu ludo, ke mi simple ne povas trovi ajnan vojon denove, ne plu. Mi scias, ke de tempo al tempo povas okazi, ke estas sekretaj vojoj tra muroj, ĉar mi jam spertis tion unu fojon, do ekzemple ĉi tie ne. Oh yes, ok, fakte. Mi tuj trovis unu. Do se mi ne sciis, ke tio povas esti ŝajne la nura vojo per kiu oni povas iri en iu etaĝo. Do tio povas esti problema, ĉar mi scias, ke mi estas malbona je solvi enigmojn. Do, kiam tio denove okazos... Ah, estas alia ilo. Bone. Povas esti, ke mi devas atendi tre longe. Oh, mi ne plu havas sonojn pri la ludo, do mi kontrolu. Mi ne scias kial. Eble estas... Oh, eble... Pro tiu ringo mi ne plu povas aŭdi aferojn? Mi ne scias, do mi... eltrovu. Mi ancora audas la musicon, do ne estas problema pri mia computilo. Do jes, mi povas okazi, ke mi devas serĉi tre longe, kaj tio povas esti enuiga por vi. Sed espereble tio ne okazos. Okay, estas pli da vespertoj denove. Tiu jam mortas pro tiu malpli forta armilo, mia glavo. Oh, ĉu estas teren danĝeroj ĉi tie? Ŝajne ne. Estas simple torĉo ĉi tie. Ok. Oh, ve, estas denove... Ups. Oh, ve, ĝi trafis min. Ok, mi nu sukcesis iel. Ĉu mi ne povas preni tiun... Jes, botelon? Ok, do estas diversaj sorĉoj jam, kiun mi povas uzi. Ne. Okay, mi simple uzu numerojn por ĉiuj. Do mi nun povas fari diversajn aferojn nekonatajn, kiam mi havas problemojn. Kion faras ĉi tiu ŝaltilo? Denove malfermas pordon. Okay, tio tiam bonas. Mi credas, ke ankoraŭ estas kelkaj lokoj por... Jes, mi povas iri tien, aŭ tien, aŭ tien.
Do mi simple iru unue tien. Yes, okay, do tiu estas almena unu el la pordoi kiu mi malŝlosis. Mi malŝlosis kelkajn, ĉu ne? Mi ne scias fakte. Do tiu estas ŝtuparo, mi supozas ke mi simple rapide esploru la aliajn partojn de ĉi tiu nivelo. Mi povas iri ĉi tien. Ĉi tiel, por iri al la sama loko tie. Oh, de nove estas iom malflua. Malflue, la ludo. Momenton. Do, okay. Mia ludo kolapsis, kaj nun... Oh, nun mi ŝajne estas de nove je la sama antaŭa etaĝo. Do mi devas reludi ĉi tiun. Mi petas pardonon, ĉar tio ne estas tre interesa. Oh, ve, fakte, kaj mi nun ne havas mian lancon, ŝajne. Mi nur havas normalajn armilojn. Mi ne scias, ĉu tio fakte estas interesa por vi, ĉar vi nun jam scias. Kaj ankaŭ por mi fakte mi jam konas ĉi tion. Eble mi povas kaŭzi igi jes, do nun tiuj ne aperas, sed eble mi tamen volas kontrabatali tiujn. Ho ve. Ne, mi ne volas tion. Do estas alia pordo. Mi jam scias, ke vi estas atakemaj. Kaj mi ne prenu tiun ringon. Do mi ne ŝatas ĉi tion, fakte. Mi tamen volas uzi ĝin, sed ne, mi ne faras tion. Oh, mi ja havas mian lancon. Mi ankoraŭ simple ne uzis ĝin. Okay, do, estas alia vojo. Momenton, unu mi nun povas iri ĉi tien por trovi tiun libron. Kaj ĉi tiun libron. Kaj kelkaj rolpaperoj kun sorĉoj. Do... jen, unu, du, tri, kvar. Bone. Kaj jen. Bone, do mi supozas, ke mi daŭre ludu, ĉar se ne vi tute maltrafus ĉi tiun nivelon, sed nu estas malpli interese se ĝis mi trovas novan areon, novan lokon. Kio fakte... Ho ve! Okej... oh jes, mi ne rimarkis lastfoje, ke mi fakte estis preskaŭ morta. Nu, mi havas dekdu vivpoentojn. Do eble mi prenis iom pli da damaĝo kaj aŭtomate uzis resanigbotelon en tiu akvo, sed mi ankoraŭ ne... Ho ve... Mi ancora ne tutte scias kio okazis. Do jes, mi denove iru... Oh, do, lastfoje ĉi tie la ludo kolapsis. Espereble ne plu. Oh, ja. Preskaŭ aspektis tiel, ĉar... Ho, estas pli ĉi tie ol mi pensis. Ĉar iom ĝi hezitis. Ho, estas... Ankaŭ tio estas parita... Oni povas vidi tion fakte pro la aspekto de la bordo. Do estas alia ŝaltilo, tio bonas. Ĉu estas tio? Jes. Jen eĉ alia ŝaltilo, sed tiu jam estas je la bona akordo. Do mi kontrolu unue, ĉu estas ĉi tiu pordo kiu malfermiĝis kaj ja estas. Okej, do estas tureto. Mi povas provi malaktivigi ĝin. Jes, mi sukcesis. Okej, denove temas pri pordo. Oh, estas amuleto. Okej, do estas bildo. Oni povas jam vidi, ke estas vulpo, do estas bildo de density. Des eble kiam mi portas tiun, ŝajnas ne havi specialajn trajtojn alie. La dio pli ŝatas min.
mi ne scias, eble ĝi fakte malpli ŝatas min, ĉar eble ĝi ne ŝatas bildojn. Ekzistas tiaj dioj, aŭ almenaŭ rakontoj pri tiaj dioj. Do mi ne scias. Oh, ĉu mi havis ŝlosilon? Estas pli da boteloj, unu nekonata kaj unu resaniga. Do fakte mi agordu tiujn. Do ĝis la numero 6 mi povas uzi por havi specialajn efikojn, kiujn mi ankoraŭ ne konas. Do ankoraŭ estas diversaj lokoj, ups, por esplori. Ups. Ve. Mi devas batali pli bone. Do mi pensas ke... Oh ne! Mi volis diri ke ankoraŭ ĉi tie mi ne estis, sed... Tamen ja... Oh! Lastfoje mi ne vidis duan insekton, ĉu tamen? Mi preskaŭ certas ke ne. Mi ne memoras kio estas ĉi tie, nenio. Mi ne scias ĉu mi iam ajn trovis ion en tiaj potoj. Eble ne. Ho jes, kaj nur estas torĉo ĉi tie, jes. Ok, do kien mi ankoraŭ povas iri? Ĉi tien? Kaj mi pensas ke tio estas la nura loko, kaj tie troviĝas la ŝtuparo suben. Do bone, mi simple iru tien. Oh, nun. Yes. Bone, mi iru tien, kaj... denove estas... Oh! Jam ĉi tiu... pri ĉi tiu botelo mi jam scias kion ĝi faras, nome ĝi faras min nevidebla. Okay. Do, per nul mi povas uzi tion. Kial ne? Denove pordo, ĉu ne? Jes, okay, mi simple iru suben, kaj nun denove estas nova loko por ni ĉiuj.